Fi'n dod Aberystwyth, rhywle hyfryd, ma'n hyfryd yn y byd, sydd yn hwyl, hapus a hoyw i fod yn onest. Mae gymaint o bobl fi'n nabod o Aberystwyth fel fi yn perthyn i'r gymuned LGBTQ+. Bydde fi'n dweud bod probably tua 60% o'r gymuned yna hefyd yn deulu fi. Un o eicons y tref Aberystwyth, i fod yn hollol onest i chi, yw fy nain. Mae hi wedi ymroi bywyd hi gyd i ddysgu'r iaith Gymraeg i bobl y dref a yn fam anhygoel, yn nain anhygoel, a mae hi hefyd yn hoyw. Fi'n meddwl mae'r rheswm bod fi mor gyfforddus a mor hapus a balch am fy rhywioldeb fi hunain yw'r ffaith bod fi wedi cael y model yma yn fy nain. Mae bod yn hoyw yn rhywbeth sydd erioed wedi bod yn gysyniad brawychus na anghyfarwydd i fi. Wastad bod yn rhywbeth fi'n gwybod sydd yn iawn a yn bwysig i'w dathlu a'n bwysig i fi. Fi'n teimlo bod mae'n un atgof penodol gyda fi sydd yn crynhoi'r fel naws yma sydd o fewn teulu ni. O jyst bod yn LGBTQ+. Mae'n lun o fi, nain fi, cariad nain fi a cyfnither fi sydd hefyd yn hoyw a cariad hi. Mae fe ddim yn lun hynod remarkable, mae fe'n lun eitha confensiynol o just grŵp o ferched yn dathlu joio mewn parti. A wedyn nath cyfnither fi elfar gan fod y llun yma yn ddiweddar ar Facebook. Fi anfon ateb fi gyda'r capsiwn obsessed gyda lesbian energy y llun yma. O'n i'n edrych nôl ar y llun a o'n i'n meddwl, waw, mae pawb yn y llun yma yn hoyw a maen nhw'n deulu a maen nhw'n hapus. Oedd jyst mor cool a fi jyst yn teimlo mor ddiolchgar a balch o fod wedi dod o cymuned a teulu sydd mor barod i dderbyn rhywioldeb fi. Mae pawb yn haeddu intergenerational queer family portrait.